De naweddikki makkeda meka pamege sempajakku, iyaro sempajang subuh cedde ladda mi usadde ku duang rakammi, meloka paggenna i patang rakang, enneng rakanna, de napakkoro. Iyamiro melo ipamegai sempajang sunna'e. Ipamegai puasata, de'na berarti makkeda iyaro puasa ramalatta itambai, iyaro puasa ramalatta terukur. Suleng ettana 20 gi asera 30 gi, sulengi asenna. De nawedding mappuasa ramalang mopi narekko tamani uleng siddi sawwaleng. Iyamiro melo ipamegai puasa sunna'e. Nah, iyaro nakkaloro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ipamegai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Passadiako bokong. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Passadia manekko bokong, pamegai bokongmu, pede'i mega, pede'i makessing. Kega bokong, nasuro Puang Allah Subhanahu, at-taqwa. Iyanatu bokong kaminang makessing, at-taqwa. Yasengnge at-taqwa, attongeng-tongeng pogau'i nassuroangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa maladde manini ri nappesangkangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah taqwa. Jaji, iyaro pura napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkomettoniro. Aja' nane rubah-rubah. Apa maderri toja tu engka tau melo winru-winru i agamae. Engka melo tambaiwi, engka to melo kurangiwi. De nasicoco sibawa iya napagau'e Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Massempajakki, pura makko memettoniro garisi'na. Makkeda Imam As-Sa'di, iyako massempajakko pakessingi bateu massempajang, tellu passellemmu passempajang. Passempajangngi atimmu, mupappasempajatui lanro alemu. Mupassempajatti iyaro bicarammu. Maderri engka tau tassirupami massempajang, iyarega duang rupami. Nakkeda Imam As-Sa'di, nigi-nigi tau makessing batena massempajang pappada-pada batena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah itai pengarunna ri lalenna atuo-tuongenna. Engka akibatena iyatu. Nasaba iyamitu tau natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sempajanna, iyaro sukku e batena massempajang, lahera sibawa bateng. De nawedding laherenna bawang ipagau, batenna de naipagau, de to nawedding batenna bawang ipagau, de naipagau laherenna. Maderri engka tau makkeda, "Iyatu je laherengnge paddokomi iyatu. Iyaro isa e parellu." Iyatu paddoko e, walaupun paddoko tapi menentukan nilai. Coba ni gare, baraniki ga jokka mallojo-lojo tengnga kampong. Aja gaga care-care maddekkeriki. Tennapadami sapingnge. Matune rupa tauwe narekko de gaga paddokona. Nappai 1 kilo tajokkai iyako baje mallojo-lojo, mattapattimu maneng tauwe. Ai, janengngi naseng anu, atama-tamangngi kapang. Jadi paddoko itu walaupun paddoko tapi menentukan nilai. Makkotoparo pemeng narekko engka tau makessing paddokona, makessing pakeanna, tapi maja akkalenna. Massipa olokolo. De nisseng pasilaingengngi iyaro agaganna sibawa agaganna tauwe. De nisseng pasilaingengngi makkeda kega tau wedding wewa sibawa deppe, niga de nawedding. Kega makkunrai wedding ugandeng, kega de nawedding ugandeng. De nissengngi. Makanja pakeanna, wa kadang-kadang pake jasa, pake dasi. Tapi de nissengngi pasilaingengngi, kega makkunrai wedding sigessa, kega de nawedding sigessa. Makanja paddoko'e, tapi majai ise'e. Jaji paddoko penting, ise penting to. Degaga wedding iremehkang okkoro, nasaba pura maneng naatoro iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakeanna aroanewe, de napada pakeanna makkunraie, pakeanna makkunraie, de napada-pada pakeanna aroanewe. Tudanna aroane, de napada tudanna makkunraie. Pura maneng natoro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako iya toha pakeangnge nawe sicoco makkunraie, na de najinnaki mitai. Tapi ko iyaro tennia pakeanna napake, pakeang aroane napake, isampiro matami bawang na ibuanna pakkite. Nasaba malemma nyawa mitai. Jaji, maddupa tu sempajanna tauwe, naseng narekko, ya, massempajangi lahirenna na massempajang to batinna. Napassempajang ti iyaro bicaranna. Aga ipogau ko tu massempajang? Iya ko tu massempajang, de natu kedo sangadinna kedo naporiopa Puang Allah Ta'ala. De nawedding sembarang ipogau. Engka to biasa massempajang, Allahu Akbar, kajili-jili. Engka sittama nitasi, de napakkoro. Iyako tu massempajang, de gaga ibicara, sangadinna bicara napuriopa Puang Allah Ta'ala. De nawedding sembarang ipau. Pura maneng terukur, engka contoh pole ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selain dicontohkan oleh Nabi, de nawedding ipuada. Makkotoparo pemeng atie. Jadi ko makessing bateta massempajang, insyaallah engka tu addupana isaliweng sempajang. Pangkaurenna terkontrol, bicaranna terkontrol, ateka'na makessing. Iyana yaseng yulle paddupai sempajangnge isaliweng sempajang. Iyako laherami bawang massempajang, iyatu namaderri engka tau, maka kessing sempajanna, rajin mabbere jama, na tapi leleng mangalewi gaganna tauwe. De nulle paddupai sempajangnge saliweng sempajang. Iyaro massempajangnge cinampa, tapi pallawangenna sempajangnge maka lampe wettunna. Nameloi paddupa iyaro sempajangnge. Iyanatu nakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Iyatu sempajangnge napabelai tauwe pole ri jamang matunae sibawa mappakaciddi-ciddi'e. Jeko engka tau massempajang na depa nulle jagaiwi alena pole ri jama-jamang matunae, sibawa jama-jamang iyaro mappakaciddi-ciddi'e, ai, parellu mopi tu ikapesa sempajangnge, engka tu salah. Engka salah, pasti engka salah. Iyapa tennia batenna salah, lahirenna salah. Pasti engka salah. Najami Puang Allah Ta'ala, iko makessingi sempajanna tauwe, pasti engka addupana. Iyako engka passempajang na magala mopa mattarapi tau. Toni pagesoki sala gadompeng iyaro pitaunna tauwe. Ai, engka mopa sala sempajanna. Iyako engka tau massempajang, iyako loi dare'e sembarang, assele dare'na tauwe nalolong lisu, na de nillaui. Ai, engka mopa tu sala ko sempajanna. Jaji iya melo ikaparessa iya, iya melo ikapesa iya. De to nawedding makkeda, yang penting makessingi atie. Nasaba engka kewajibanna batengnge, engka to kewajibanna laherengnge. Nabitta lagi masserea. Engka to tau kada atinna bawang napatuju, yang penting makessing atie, makessing akkalengnge. Oh, de napakkoro. Memang iya tu de nawedding tu massempajang narekko de namakanja nia'e. Nasaba iya tu pakkasiwiangnge engka sara'na, engka to rokonna. Iyako de namakessing sara'na sibawa rokonna pakkasiwiangnge, iyanatu namaega tau makessing sempajanna, maega baca Quranna, magala massidekka, tapi mabela ko Puang Allah Ta'ala. Tanra-tanranna mabela ko Puang Allah Ta'ala, de naijagai pole ri jama-jama iyaro nacacce Puang Allah Ta'ala. Jeko meloki mite niga tau mareppe ko Puang Allah Ta'ala, niga tau mabela ko Puang Allah Ta'ala, tite pangkaurenna. Iyako Puang Allah Ta'ala jagaiki, de natabbukka timue kecuali bicara napurio Puang Allah Ta'ala. Iyako tajagako Puang Allah Ta'ala, de nakedo limanna kecuali pangkaurang napoji Puang Allah Ta'ala. Iyato ko tajaga Puang Allah Ta'ala, de nametta atinna sangodenna anu napurio Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro tau ijageko Puang Allah Ta'ala. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Walladzina kafaru awliya'uhumut thaghut yukhrijuna minan nuri ilaz zulumat. Puang Allah Ta'ala patujui, Puang Allah Ta'ala bimbingi, Puang Allah Ta'ala jagaiwi tau mappakkoe tu. Natettangi jama-jamang matuna, nampeai jama-jamang malebbi'e. Puang Allah Ta'ala tasa makkadangkaki makkoe karena elota, tennia elota. Iya ko engka elota, elo ipakkelomi ko Puang Allah Ta'ala. Makkadangkaki hadir makkada ulleta, tennia ulleta, ulle ipakkullemi ko Puang Allah Ta'ala. Namaseini Puang Allah Ta'ala nengkaki hadir okkoe. Iyadaro ampai pammulai cara mae saba pappuji maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, saba degaga elo, degaga ulle, sangadinna elo ullena maneng Puang Allah Ta'ala. La haula wala quwwata illa billah. Iyanatu nacacca ladde Puang Allah Ta'ala, narekko engka tau bangga diri, ujub. Naita magamani alena, naita makessingni alena, naita maccani alena, naita sogini alena, makkeda Puang Allah Ta'ala, na deje gaga mappunnai bulu-bulu silampamu, de tenneko punna. Iya maneng mi pinrengekko iyatu, adisingeng, amaccangeng, asogireng, wija-wija, keluarga. Iya maneng mi pinrengekko iyatu, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Aja ko gaga muaseng elemu heba, macca, makanja, magama, mapaccing aja. De gaga missengngi niga mapaccing, niga marota kecuali Puang Allah Ta'ala bawang. Apa iro Puang Allah Ta'ala namo metta-metta'na atitta nisseng to. Makanya perlu ipakessingi ye. Ipakessingi. Pakessingi sempajangnge, lahiranna, syariatna, batinna, ipakessingi maneng. Apalagi, ya, nappaki sula nasaletta uleng Ramalang. Manennengngi isedding nasalai uleng Ramalang. Iyaro to magala'e makkeagama, pogau passuroang. Tapi iyaro tau de'e nasappa iruna Puang Allah Ta'ala, wah, mardeka nasedding. Wah, massau isedding naseng iya lasa ulue we. De'na natu mappuasa. Tapi iyako pappuasa, passempajang, manenneng nasedding. Nasaba iyatu pakkasuwiangnge ko Ramalangnge sibawa de'na Ramalang, pada-pada bacana, pada-pada kedo-kedona, pada-pada nia'e, tapi appalangnge silaingeng. Silaingeng de'na pada, passidekkata de'na pada, sempajatta de'na pada. De'na pada. Tapi namoni de'na pada, de'to nawedding ipappisau aga ipagau wettunna Ramalang. Iyamina ipagau ko Ramalang, iyako labai Ramalang, pajatoni ipagau. Salah to iyaro. Mo de'na pada. Apa engka tu tau iyami namagama ko Ramalangngi. Iyako paja Ramalang, pajati magama. Ini keliru. Pappada kennana tau mattennungnge, iyako tipuni iyaro tennunna, natettaiwi paimeng. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja mupada-pada iyaro makkunrai pattennungnge, tipui tennunna, natettaiwi paimeng. Mancaji wennang. Pole onroi paimeng iyaro keadaangnge. Iyami namarajing mangaji, wettunna Ramalang paja, Ramalang pajati mangaji. Iyami namagala massempajang sunna sikura-kuranna 11 rakanna, aruwa raka tarawena, tellung raka sempajang witiri'na, 11 maneng Ramalammi paja Ramalang, degaga sempajang penninna. Iyami namagala mappuasa ko Ramalang, paja Ramalang pajati mappuasa. Iya melo ipertahankan iya. Makanya salah siddinna tanra-tanrana atau itarimia pakkasiwianna, engka akkabatena narekko laba iyaro purana wettu makkasiwiang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyapa pura Ramalang, engka bekasna Ramalang. Engka bekasna. De'na pole onro. Iyako engka tau wettunna de'na Ramalang, de'na melo mabbere jama, wettunna Ramalang rajin mabbere jama, paja Ramalang pajati mabbere jama, pole onro ya senna iyatu. Iyako wettunna Ramalang, de'pa na Ramalang, makuttu mangaji, Ramalangi rajin ladde mangaji sampai beberapa kali juz, beberapa kali hatam. Tapi paja Ramalang, de' siseng nengka nagessa Kurang. Iyanaro maderri engka tau makkeda, "Ih, lettuni bacaku, de'na upammulai." Makkedaka, "Ma de' tapammulai, setaggattungi matu bacaku." Makkedaka, "Mana ka taggattung?" Iyami atu nataggattung, ko tapappisauni tabaca. Iya ko lettu si tapammulai si pemeng. Walaupun appalanna beda. De'ga yaseng baca taggattung, iyami nataggattung kui digattungi. Nappai dua geso, nappai tellu geso matu nasu paja-paja di Ramalang. Iya metto mi gape tamangaji ko Ramalang. Bulan Ramadan ini adalah pengkaderan. Ada tujuannya. Ada tujuannya, la'allakum tattaqun. Sarekkuammengngi engkaki ritu bertakwa. Jadi matanrattu tauwe narekko iterimi pakkasiwianna naseng tu panritata. Kalau sampai kepada derajat lam tattaqun, iyako pura Ramalang, laba Ramalang, meningkat itu ketakwaannya. Ajana napacauri ko Ramalang, tapappada-padani bawa, pappada-pada sahaba, iya sahaba e de'gaga silaingenna Ramalang, de'na Ramalang. Enneng uleng riolona Ramalang, pada memang ni ko Ramalang batena makkasiwiang, sempajang sunnana, puasana, baca Quranna, passidekkana. Ramalangi makkotoro. Labai Ramalang limampuleng, pada-pada. Jadi praktis 1 tahun itu pada kondisinna ko Ramalangi. Jadi masalah makkokkoe sesa de tu kapang nakkokko maiye, pa napakku ji tama ko masigi e. Kampokku kaka SD 3 temma e. Paham sa biasa ro kepala sekolahku. Ya nakenal silessureng, si kampung e moje pe mabbicara, makkeda iye. Apa kata mai? SD 3. Jadi engka bekasna, engka akibatena iyatu. Kalau memang lettu okkoro tingkatan. Jeko pura tu te massempajang, engka peningkatan keimanan. Yako pura te mangaji, engka tattamba iyatu. Ko pura massidekka, tattamba decengnge itu. Iyatu nakkeda tu panritata, "Al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah." Iyatu teppae maggalombang. Biasa menre, biasa no. Tattambai teppana tauwe, tattambai kanja'na tauwe narekko pogau'i pakkasiwiang. Kurangi teppana tauwe narekko pogau'i dosa. Jeko purai tauwe massempajang, mestinya amal solehnya itu meningkat. Musti meningkat. Iyako de'na meningkat, takapesai. Ada yang salah. Iyanatu nakkeda Nabi sallam, nigi-nigi tau pada-pada mi essoe sibawa wenni tau rogi itu. Iyana de'na meningkat, de'na saro tauwe itu. Iyako makanja i wenni na essoewe, tau bangkerro iyatu. Inilah pentingnya dakwah, kita saling mengingatkan. Ikapesa, ikapesa iyaro. Makanya yasengnge pakkasiwiang itu perlu memang. Beribadah secara lahir dan batin, mappuasaki lahir batin. Makanya de' gaga pakkasiwiang sangadinna engka niatna. Nigi-nigi de' namakessing niatna, maka de' natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pakkasiwianna. Aga pasilaingeng sempajang subuh sibawa sunna subuh e, pole ko bawang niat e. Kedo-kedo baca, kedo-kedo baca, pada-pada, wettu pada-pada. Iya pasilaingengngi pole ko mi niat e. Jaji pakessingi ro niat e ro. Ipakessingi ro teka e ro. Makkedami Ibnu Qayyim al-Jauziyah, iyatu atie sibawa pangkaurengnge pakkasiwiangnge engka pallawangenna. Engka pallawangenna, iyaro koro pallawangengnge maega parampo. Mega parampo. Melo solangiwi iyaro amalata. Aga parampo antara atitta sibawa pakkasuwiatta? Tellu. Nomoro seddi, ria. Melo irita. Parampo iyatu. Yako engka tau massempajang, massumba, dan seterusnya, mappuasa, mangaji, melo mi irita ko tau linoe, itu amalnya itu tidak sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena beribadah hanya untuk makhluk, bukan untuk Allah. Iyana melo ipakessingi iya. Parampo nomoro dua, sum'ah, melo yangkalinga. Oh, kanja paga bacana narekko maega tau, yako alena, oh, tiga kul bawang nageso. Iyaro mo iyaro najaruma toro. Ini adalah perampok. Merusak amal. Nomoro tellu, bangga diri, ujub. Melo ganti-ganti alena, sehingga muncul kesombongan. Iya, mbah magama ko kampongnge. Iya ko engka melo bicara na de gaga naputuskan, naprotes. Magi umpattui na deka gaga. Alena bawang naseng macca, alena bawang melo jelau tangan, dan seterusnya. Ini adalah ujub, bangga diri, sombong. Pimmali nappunnai tau iyaro yasengnge sifat sombong. Inilah rukunnya ibadah. Maka ko kurangi siddi, inilah perampok-perampok ibadah. Yako engka salah siddi mubba koro, maka de natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji itu amala, siddi amala ipagau 10 appalanna, kaminang riawa. Siddi dosa ipagau, siddi mi dosana. Saba magi, iyaro siddi amala liwa rajinna ipakengka.